Snăn, drei nao alum kơkuh mĕt wa khua mduôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Găp đing hmư̆ mơ̆ng asăp đung, asăp blŭ mơ̆ng ala Thái Lan nao tar ƀar lŏn ala. Tơ anai brơi hrơi lơ 9 mlan 7 thŭn 2024. Ƀiădah hrơi anai, amĭ ama amai adơi, anăn ñu Alok, hlăm ƀuôn ñu ñu pia anăn hlăm čih klei Yuăn quê quán, làng Kroh 1, thôn 9, xã Đắk Hring, huyện Đắk Hà, tỉnh Kon Tum. Snăn ñu čih sak, tức là sak anăn ñu čih sai mlei kơ anăn. Được tìm thấy hôm qua, tức là ngày mùng 9, tại buôn Kmrơ̆ng, buôn Kmrơ̆ng B, xã Ea Tu, Buôn Ma Thuột. Ƀiădah ñu dôk anăn tuh ti buôn anăn ñu pia thôn 9, xã Đắk Hring, huyện Đắk Hà dih. Đắk Hà, Đắk Đoa anai, kâo mĭn Đắk Đoa lơi, kâo mĭn Đắk Đoa kơ čih Đắk Hà anai. Kon Tum. Ƀiădah anăn ñu, tơ anai ñu lač gia đình quá khó khăn, ủy ban đã cho chôn cất tạm tại khu mộ Ea Tu. Ea Tu hay Ea Ktur hay anai. Nhưng chôn rất cạn để người nhà có thể đưa về. Snăn ngă klei anai, drei ƀuh, anak Đêga drei anai hĭn lŏm ta klei truh tưl. Truh tưl thêm thê. Msĕ si drei ƀuh, hrơi mùng 8 tháng 3. Hlei pô djai, Y Bum djai, Yuăn kơnuk kơna rơ̆t kơi. Anai hĭn mơnuih anai anak Đêga drei mâo thâo tâm tích ôh pia. Kĭn ƀuh lĕ ñu pia anăn khám tử thi anai dih ôh. Ka ƀuh arăng mơ̆ng đung dih ôh. Rup mâo, rup ayŏng amai adơi ñu. Drei ƀuh anăn, nao dơr. Dơr čoh ñang, čoh ñang, čoh hưi anai. Brơi ayŏng adơi lăng. Čoh ñang, čoh hưi anai ƀuh mă. Čoh ñang, čoh hưi. Snăn. Anai, lăm Yuăn anai, lăm ñu Yuăn lĕ anăn rất là cạn. Koh đôč. Snăn nguyên nhân, lý do nguyên nhân tại sao djai anăn. Leh anăn mơ̆ng ñu đuaĭ nao anăn bruă ñu ngă, thông tin ñu pia arăng ka cung cấp đầy đủ ôh. Thậm chí ñu pia anăn, khám tử thi anăn jing, ka mâo pô khám tử thi ôh. Snăn klei anai Đêga drei ƀuh ŏng klei huĭ hyưt ti anôk anai. Mrâo anai mơh. Siu Wiu ñu mđung đĭ, leh anăn đài VOA, đài ñu pia đài Á Châu Tự Do, đài lu đài, leh anăn 11 čô hĕ. Kơnuk kơna cộng sản mă phung đăo Hmông, lĕ đăo Công giáo anai dih. Phung đăo ñu đăo Phật anai dih, mất tích. Anai hĭn drei ƀuh anăn kơnuk kơna ñu kang hrơi kang ñu pia anăn, dã man čai kang hrơi kang kơtang čai ñu ngă kơ anak Đêga drei. Hlăm ma tỉnh Tây Nguyên anăn. Anăn drei anai drei răng yơh. Drei răng. Msĕ si drei ƀuh, kơtăk ƀiă klei Y Quynh Ƀuôn Dap. Ƀuh mă. Y Quynh Ƀuôn Dap tuh tơ Thái Lan ñu hrơi mă mơh. Ñu duah klei mnêč čang bi mdjiê mơh hĭn čai Đêga drei dôk tơ ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Ti plă ngăn ñu, ih ƀuh mă. Snăn ƀuh ŏng klei huĭ hyưt. Ênuk anai klei kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anăn brơi, ngày brơi mdih, ngày mùng 8, arăng họp ti Geneva dih, kơ klei brơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơm juă ngă sat wơ̆t kơ klei ñu pia pô lăn, Yuăn pia bản địa. Hlăm anăn dŭm, 17 blư̆ leh, gưl leh, Yuăn pia, 17 gưl leh, kơ ƀing họp. Ka tŭ jing ang ôh. Phung kơnuk kơna anai ñu ngă kơtang snăk kơ anak Đêga drei. Pô nik ñu, ñu kơtang anăn kơbiă mơ̆ng anak Đêga drei mơh, mă bruă kơ ñu msĕ si Rơlan Lâm, msĕ si Nai Y Lương, msĕ si Y Thiếp, msĕ si lu pô mă bruă kơ anak Đêga drei. Mă bruă kơ anak Đêga drei, mă bruă kơ Yuăn. Mă bruă kơ Yuăn, djai anak Đêga drei. Snăn si ngă, ñu mă bruă, ngă mă bruă anăn čang kơ prăk, mă bruă anăn čang kơ chức vụ. Anai hĭn Yuăn ñu pia anăn Yuăn, ñu mplư anak Đêga drei, mplư hăng prăk, mplư hăng chức vụ. Ih ƀuh mă. Si ngă Đêga drei ôh ao kă grăt Yuăn. Mă bruă kơ Yuăn, ngă hlŭn kơ Yuăn. Anăn yơh hlăm Y-Rôm ñu čih. Kâo ƀuh Y-Rôm ñu čih kơdrêč 6 êlan 16 ñu čih. Snei ayŏng amai adơi kâo ƀuh. Kâo tlăk klei Yuăn hŏ. Ñu čih snei kâo ƀuh, Y-Rôm kơdrêč 6 kâo ƀuh. Kơdrêč 6 hă ñu ƀuh, kâo ƀuh kơ hŏ, kơ čai. Kâo ƀuh snăn kâo ƀuh čih. Kơdrêč 6 êlan 16. Snei. Lăm tơlơi Yuan anai. Anh chị em không biết khi chịu làm nô lệ cho ai là chỉ được phục dịch người chủ đó sao? Vậy anh chị em chỉ có thể chôn, xin lỗi, tôi có thể chọn hoặc làm nô lệ cho tội lỗi để rồi chết mất, hoặc chọn vâng phục Đức Chúa Trời để được đời đời, tức là sống đời đời công chính, trong công chính. Snăn mơh. Rah lăn lăm, anai Y Thiếp, mơdah Y Lương, lăm čih čang anăk Đêga drei mă bruă kơ Yuan anăn jing hlŭn kơ Yuan đôč. Phục vụ kơ Yuan đôč. Ih ƀuh mơ̆ anăk Đê drei nao phục vụ, nao ñu pia anăn, si Yuan pia, cơm bưng nước rót ti Yuan, ƀuh huĭ ngă hlŭn Yuan, cơm bưng nước rót. Drei tŭ dưn ƀĕ drei cơm bưng nước rót, anăk Đêga drei anai, anăk Đêga drei, duah tơlơi ngê khul hơjăn, ih ƀuh mơ̆. Čem kơ anai, ƀuôn sang drei. Ñu laĭ ñu ngă grŏp hŏk khua anăn, ñu laĭ ngă khua kơ ƀuôn sang ñu, ñu ngă khua anăn, ngă hlŭn kơ kơnuk kơna cộng sản. Cơm bưng nước rót kơ Yuan gơ̆. Laih anăn ñu si ngă. Ñu arăng brei ñu kơgrat. Arăng blei mă ñu, arăng blei prăk kơ ñu. Ñu hăk yơh. Lăm čih čang bruă ñu ngă anăn găt ngă, ñu mâo lợi kơ ñu pô ôh. Snăn čih čang drei ƀuh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anăn. Ñu mplư drei đôč. Ơ čih čang phung mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Lĕ ơ čih čang ƀuôn sang drei. Ih ƀuh yơh ênuk anai tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu mă anăk Đêga drei. 11 čô ñu pia mất tích. Ñu krư̆ ta ƀuh anŏ krư̆ ôh, kơđăl ƀuh anŏ kơđăl ôh. Ñu ăl kơ anăk Đêga drei đaŏ kơ Hội Thánh Đấng Christ, mơdah đaŏ kơ anăk Đêga, đaŏ kơ Aê Diê ñu pia anăn, ñu laĭ kơ drei lĕ đaŏ Đêga. Ƀiădah čih čang anăk Đêga drei đaŏ kơ Aê Diê. Ñu đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, đaŏ kơ anăk mơnuih. Ñu wĭt anăk Đêga drei. Anai hĭn nao họp ti anŏ Geneva dih, Geneva dih. Mơ̆ng hrơi ngày mùng 8 tháng 7 năm 2023 đến ngày 12 tháng 7 năm 2024. Tức là ngày mùng 8 tháng 7 năm 2024 đến ngày 12 tháng 8, tháng 7 năm 2024. Snăn anai hlăm anăn gưl 18, 17 laih. Kơnuk kơna Amêrik laih anăn lu čar brei ñu kĭ anăk Đêga drei. Snăn ñu mdjiê jih bằng chứng vật chứng. Msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, msĕ si sa čô mơnuih anai anăn ñu, msĕ si drei ƀuh anăn ñu si anăn ñu. Anăn ñu Alok. Anai mơ̆. Hlăm ñu dôk, ƀuôn ñu dôk anăn làng Kroh 1, thôn 9, xã Đắk Krinh, huyện Đắk Hà, ƀơi anăn huyện Đắk Hà, tỉnh Kon Tum. Ñu čih, ƀiădah Đắk Hà hă, mơdah Đắk Đoa, ñu pia xác bạn được tìm thấy hôm qua tại ƀuôn Kmrơ̆ng D, xã Ea Tu, ƀuôn Ma Thuột, tuh ƀuôn Ma Thuột tih, ƀơi ƀing mấy chục kilômet tih, ƀuh mơ̆. Lĕ ñu čih tui anai, anai gia đình và bà con trong xã nhờ em chia sẻ, pô ñu mdăp hĕ lĕ ƀŭk anai. Snăn anai do gia đình khó khăn, ủy ban đã cho chôn cất tạm tại khu mộ Ea Tu, nhưng chôn rất là cạn để người nhà có thể đào xác lại đưa về. Ih ƀuh hoàn cảnh khó khăn, mức độ. Ƀiă mơnuih anai, anai, bruă ñu mă, mâo mâo bruă. Yuan duah tơlơi pơdjai. Yua dah drei thâo ôh, đằng sau anăn, si ñu jing. Ih kơ anai thâo ƀuh anai. Anai gia đình ñu lĕ và bà con trong xã nhờ em chia sẻ xin ít kinh phí để đưa bạn về với gia đình, để gia đình lo hậu sự. Thôi thì là lá lành đùm lá rách, gì này, của ít lòng nhiều. Hôm nay em xin phép xin mạnh thường quân bớt chút tiền ăn sáng, hỗ trợ đưa em ấy về nhà trong ngày hôm nay. Em sẽ ngừng nhận, ngừng nhận ñu pia anăn, trong hôm nay luôn luôn. Xin quý vị chung tay, em xin thay mặt gia đình cảm ơn tấm lòng của quý vị rất nhiều. Ñu čih tui anai, số tiền ủng hộ vui lòng chuyển vào tài khoản Hờ Thin Buôn Giá, Vietcombank. Số tài khoản 0231000 360 nha. 558703. Số tiền người chuyển sẽ được cập nhật dưới phần bình luận. Mình sẽ ngừng nhận quyên góp lúc 13 giờ 1 mông. Snăn ayŏng adơi. Hlơi mâo ayŏng adơi mâo pran jua arăng lĕ ru bĕ anăk Đêga drei lĕ hlăm klei knap mñai. Leh anăn lĕ hlăm knŭk kna cộng sản bi mdjiê thâo klei ƀuh ôh. Pô Yuăn ñu pô anăn ñu pia anăn truy cứu, ñu pia anăn khám tử thi leh anăn tui duah dấu vết klei bi mdjiê, hlơi pô bi mdjiê, nguyên nhân bi mdjiê, mơ̆ng ñu hrơi, năng bruă ñu ngă, ƀiădah truh anăk Đêga drei arăng mâo quan tâm ôh. Snăn ih lač tăn, Yuăn ih mă bruă kơ Yuăn, msĕ si Ralăn Lâm, msĕ si anei Y Lương, Y Thiếp. Hlơi lu pô mă bruă kơ Yuăn knŭk kna anăn. Ih dlăng yơh, hrơi adih ñu mdjiê ih dơ̆ng. Snăn jih jang bruă drei ƀuh. Tơ anei jih mông leh, kâo mni lač jăk lu kơ ru kăm pha hlăm klei blŭ anei, hlăm rup anei, hlăm pô djiê anei, hlăm jih jang ih kơ anei, hlăm yua ƀơi lăn klông ih răng mơh, knŭk kna anei hĭn ñu mdjiê ih, ƀơi lăn klông mčư̆, ñăp ja, čư̆ ia, hmam dê, lĕ anôk em msĕ si pum ƀuôn jă, hrơi ñu pia, mùng 8 tháng 3 mdih anăn mdjiê mơh. Snăn sĕ krĕč, Y Vô, Ma Tơng, anei blang ñu krư̆ jih leh, ƀiădah lu pô, ñu krư̆ ñu pia mất tích, thâo anôk ñu ba ôh, hlăm jih jang anăk mục đích Yuăn phung ñu Yuăn ñu čang mdjiê anăk Đêga drei, phung knŭk kna cộng sản Việt Nam. Snăn kâo mni lač jăk lu.